Nèngghâlân dân kaulâ, dân mèkkèr dân kaulâ dâ' panèka makhluk. Kaulâ jhâlèng masyarakat, makhluk manusia kènto. Maka ngatèla', maka nèngghâlân dân kaulâ sabâ-sabâ sèttong, panèka lebur dâ' ka orèng sè èkalebur. Setiap manusia andi' orèng sè ècintai. Fahuwa, èngghi, ma'a mahbubihi ilal qabri. Èngghi. Maka dhinèng orèng kènto panèka abhâreng sè èkacintaè orèng sampè' dâ' kobhurân. Èyater bi' orèng sè èkacintaè. Rèng lakè' dâ' ka binèna, rèng sir-siran bi' sir-sir, saompamana, saompamana. Tarètan lebur ka tarètan, èyater tarètan sampè' kobhurân. Fa idza wasala ilal qabri faraqahu. Maka sampon dâpa' orèng dâ' kobhurân, èngghi apèsa orèng sè ècintaè dâ' ka orèng ghellâ'. Ternyata lo' sampè' ka kobhurân, ghân attas tana, oleh salama bhendhem, èyater bi' bur-lebur, èyater, èosong jenazahna sampè' dâ' ka makbarah. Tapè sala dâpa' dâ' ka dâlem topèng tana, ternyata adâ' sè èkaleburin, baik abentuk ana', ponakan, sapopo, tarètan, sir-siran, binè, bân samacem. Adâ' sè pas alebbhu ka dâlem. Engko' alebbhu ka dâlem kèya polana rè tang lakè' adâ'. Kabbhi apèsa. Faja'altul hasanati mahbubi. Maka dhâddhiyâ dân kaulâ dâ' ka pan-bârâmpan kabhâghusân, mahbubi dâ' kacintaan dân kaulâ. Kaulâ lo' sir-sir bi' orèng. Kaulâ lo' bur-lebur bi' makhluk, kaulâ bur-lebur bi' ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ternyata sè lo' toman nakal bân lo' toman khianat dâ' manossa ibadah. Orèng mon matè maso' kobhurân, ibadah noro' ka dâlem kobhurân. Kabbhi kakasih, kabbhi adâ' apèsa kabbhi, mon kalebur, mon ibadah, lo' kèra toman khianat dâ' dân kaulâ. Mangkana kaulâ cinta dâ' ibadah, sadhâjâ sakèna sè rajâ. Nèka èlmo, èngghi, sè èkollè kaulâ. Fa idza dakhaltul qabra, dakhala mahbubi ma'i. Èngghi, maka bilâ maso' dân kaulâ dâ' kobhurân, bâ' bilâ kaulâ sana matè, èngghi, dakhala mahbubi ma'i, maka maso' ponapa bur-leburan dân kaulâ, abhâreng dân kaulâ. Bhâjâng sè èkalebur kaulâ, wirid sè èkalebur kaulâ, mostè maso' dâ', noro' bunte' kaulâ dâ' dâlem kobhurân. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام محمد بن محمد الغزالي الطوسي رحمه الله تعالى: وقد روي أن رجلا جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Bân engko' carèta'aghi bahwa saongghuna, èngghi, ponapa saongghuna orèng lakè' panèka dâteng orèng lakè' Rasulullah, dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala, maka adhâbu orèng lakè', "علمني من غرائب العلم." Èngghi. Ngajhârâ sampèyan, ajunan Kanjeng Nabbhi dâ' dân kaulâ, من غرائب العلم, dâri nè'-anè'na èlmo. Èngghi, dhâddhi bâdâ orèng mator dâ' Kanjeng Nabbhi mènta ajhârin èlmo-èlmo sè anè. فقال له: "ما صنعت في رأس العلم؟" Èngghi. Maka adhâbu Kanjeng Nabbhi dâ' ka orèng lakè', "ما صنعت, dâ' ka ponapa?" Èngghi. Alako sampèyan في رأس العلم, è dâlem kapalana èlmo. Kanjeng Nabbhi atanya polè sebelum èngghi ajâwâb bân sebelum mennoè dâ' ka parmèntaan orèng lakè'. Ghellâ' Kanjeng Nabbhi, èngghi, "Bâng, bâ' tao apa pangkalla èlmo, pokong èlmo. Bâng la marè tao bân marè alako, alako rang-bhârâng sè terkait kalabân pangkalla èlmo." Maka orèng lakè' kènto adhâbu, فقال: "وما رأس العلم؟" Èngghi. Maka adhâbu orèng lakè', "Bân panèka ponapa dhinèng pangkalla èlmo?" قال صلى الله عليه وسلم, èngghi. Adhâbu dâri Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "هل عرفت الرب تعالى؟" Ponapa kennal sampèyan dâ' ka Pangèran Ta'ala, halè maha molja bhâsara Pangèran? قال, adhâbu orèng lakè', "Na'am, èngghi. Bâng kennal dâ' ka Allah." Orèng lakè' kènto ajâwâb, "Na'am." قال: "فما صنعت في حقه؟" Èngghi. Maka adhâbu Nabbhi, "Maka ponapa?" Èngghi. Maka ponapa? Maka dâ' ponapa alako sampèyan è dâlem hak Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ya, bâng mon la kala kennal dâ' ka Allah, bâng bâ' ngalaksana'aghina kawâjibhân-kawâjibhân sè èwâjibhâghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال, adhâbu orèng lakè', "ما شاء الله, bhârâng sè kasokan sè Allah." Èngghi, Kanjeng Nabbhi. Ponapa sè èpastè bi' Allah untuk kaulâ laksana'aghi dâri hak-hak Allah bi' kaulâ èlaksana'aghi. قال, èngghi. فقال صلى الله عليه وسلم, maka adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "هل عرفت الموت؟" Maka ponapa tao sampèyan dâ' ka matè? قال, adhâbu orèng lakè' ghellâ', "Na'am, èngghi." قال, èngghi. "فما أعددت له؟" Maka adhâbu Nabbhi, "Maka dâ' ponapa nyèyappaghi sampèyan lahu untuk matè?" قال: "ما شاء الله." Adhâbu orèng lakè', "ما شاء الله, bhârâng sè kasokan sè Allah." Ampon. Nabbhi, dâ' matè kènto ampon bhârâng sè kasokan Allah, kaulâ ampon la siap kabbhi. Dâri bâ'na ibadah, dâri bâ'na du'a, bân usaha. Èngghi. قال صلى الله عليه وسلم, dhâbu sè Kanjeng Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, "اذهب فأحكمهما هناك، ثم تعال نعلمك من غرائب العلم." Oke, maka dhâbuna Nabi, "Idhhab, mangkadhâ sampèyan. Fa ahkimhuma, maka mabhâghus sampèyan dâ' sè duwâ', hunaka è ka'issa' è lowar. Tsumma ta'ala, maka pas ka kanto sampèyan, nu'allimka, maka ngajhâr kaulâ dâ' sampèyan, min ghara'ibil ilmi, dâri nèyanèna èlmo." Dhâddhi bâdâ orèng mènta ajhâr èlmo sè tèngghi dâ' Kanjeng Nabi. Maka bi' Nabi tanya'aghi duwâ' partanya'an. Oke, sebelum kaulâ ngajhârin ghi-tèngghina èlmo ka sampèyan, kaulâ ghi' coma atanya sèttong. Oke, sampèyan bâ' kennal dâ' ka Allah? Èngghi, onèng dâ' ka Allah. Pon mon la onèng, ngako onèng dâ' ka Allah, sampèyan aibâdâ dâ' Pangèran, napa, ngalaksana'aghi dâ' ka Allah, èngghi, Nabi. Terros nomor duwâ', bi' Nabi tanya'aghi, bâ' tao dâ' ka patè? Èngghi, Kanjeng Nabi. Kaulâ onèng dâ' ka patè, ka'dinto bân sadar kaulâ tamaso' orèng sè bhâkal matè. Èngghi. Makanya Nabi tanya'aghi, apa persiapaghi untuk matè? Ampon, Kanjeng Nabi, dân kaulâ ampon siap. Èngghi, ngalakonè bârnana ibâdâ untuk persiapan matè. Maka Nabi pabhâghus kaulâ sè duwâ'. Kennal dâ' ka Allah bân siap untuk matè, duwâ'. Mon napa bhâghus, èngghi, makowat dâ' ka sè duwâ'. Èngghi, dâ' ka ma'rifat dâ' ka Allah, ilmu akidah. Ilmu akidah, kennal dâ' ka Allah, dan kalabân sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wujud, qidam, baqa, mon sè samangkènan. Nèka sè maksod. Bân sampèyan onèng bahwa sampèyan tamaso' orèng sè bhâkal ngadhebbhi matè. Nèka mon duwâ' nèka sukses bi' sampèyan èghâbây èlmo sè kowat, laghi' kanna' bân polè, engko' èajhâri èlmo sè lebbi tèngghi. Mangkana èlmo-èlmo sè anè adâ' parlo, mon salama orèng ghellâ' lo' patè kennal dâ' ka Allah, bân lo' patè èngghi sadar abâ' jhâ' lakar matè. Dhâddhi duwâ' nèka pangkal èlmo bân, èngghi, bân ramong èlmo. Èngghi. Maka la pènter èlmo-èlmo sè laèn, mon sè duwâ' kènto' ghi' kènè', berarti orèng kènto' kènè' èlmo. Lembab akidah korang, lembab akhlak persiapan matè, pindah dâlem akhirat korang. Berarti orèng ghellâ' ghi' lo' patè, èngghi, bânnya' èlmona. Bal yanbaghi an yakuna, èngghi, bal yanbaghi an yakuna at-ta'allumu, èngghi, min jinsi ma ruwiya an Hatim al-Asam, tilmidhi Syaqiq al-Balkhi, radhiyallahu anhuma, annahu qala lahu Syaqiqun. Bâli' parjhughâ arbâna pasèra, arbâna pangajhâr, panèka dâri jenis bârâng sè ècarèta'aghi dâri Hatim al-Asam. Hatim al-Asam, nèka rèng wali. Sanèka tarekat bânnya' dâ' ka Hatim al-Asam. Èkoca' al-Asam polana tengel. Èngghi, matengel dâri kajhubâ'ân. Lo' toman ngèdingngaghi bârâng-bârâng jhubâ' sampè' èkoca' al-Asam. Èngghi. Tilmid Syaqiq al-Balkhi. Èngghi. Morèd Syaqiq al-Balkhi, nèka ghuruna jhughân termasuk dâri kibaril auliya. Èngghi. Kepalan para auliya as-salihin sè duwâ' nèka. Syaqiq ghuruna, Hatim morèdda. Radhiyallahu anhuma, annahu qala lahu Syaqiq. Saongghuna kalakowan, parèng ngoca' lahu dâ' ka Hatim pasal Syaqiq. Syaqiq ghuruna marèksanè dâ' ka morèdda Hatim. "Mundhu kam sahibtani?" Èngghi. Molaè bârâmpa sahibtani, abhâreng bâ'na dâ' sèngko'? Dhâddhi, èngghi sè èkoca' bhâreng kènto' suhbah-suhbah neng dâlem istilahna ulama tasawuf artèna nyantrè. Bânnè akanca bânnè. Èngghi, as-suhbah padâ bi' sahabat, sahabat kancana kan. As-suhbah ma'na sahabat. Maksod santrè bânnè akanca. Sahabat Kanjeng Nabi, ashabu Rasulillah, sahabat Kanjeng Nabi santrèna. Mangkana istilah sahabat nèka èangghuy neng dâlem zaman tabi'in. Santrè sahabat èkoca', èngghi, santrè èkoca' sahabat. Tabi'in, èngghi, morèd sahabat, mon santrè èkoca' sahabat, sahabat. Èngghi, sè maksod sahabat kènto ma'na nyantrè. Èngghi, dhâddhi bâdâ ulama atanya dâ' morèdda, Syaqiq, èngghi. Atanya dâ' morèd Hatim, èngghi, molaè bilâ kakè mondhuk dâ' sèngko'? Bârâmpa taon la kakè abhâreng sèngko'? Qala Hatim, adhâbu sè Hatim morèd kènto, "Mundhu 33 sanatan." Kabit 33 taon. Nèka mondhuk 33 taon. Molaè ghi' kènè' sampè' seppo. Èngghi, lulus dâri ghuru. Sampè' omor 33 taon. Èngghi. Qala, "Fama 'allamta minni fi hadhil muddah?" Adhâbu sè Syaqiq ghuruna, "Fama ta'allamta minni fi hadhil muddah?" Maka dâ' ponapa ajhâr sampèyan dâri dân kaulâ dâri panèka zaman? Dhu, kakè mondhuk neng engko' 33 taon. Apaan èlmo sè èkaollè dâri engko'? Ko' atanya'a kakè sè. Kèra-kèra apaan kakè ollè èlmo apaan? Qala, adhâbu sè Hatim, "Samaniya masail." Bâllu' masalah. Neng bâllu' èlmo. Bâllu' parkara kaulâ sè onèng dâri sampèyan. Èngghi. Ghuru dân kaulâ Syaqiq. Èngghi. Neng bâllu'. Qala Syaqiqun lahu, adhâbu sè Syaqiq lahu dâ' ka Hatim, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Èngghi. Maos inna lillahi, adhu. Èngghi. "Dhahaba umri ma'aka." ولم تتعلم إلا ثماني مسائل. Èlang ponapa omor dân kaulâ bhâreng sampèyan, hal ta' ajhâr sampèyan kecuali dâ' ka bâllu' masalah. Adhu. Tang omor 33 taon èlang sè ngajhârin kakè. Bâ'na kèng coma ngartè neng bâllu' masalah. Abhâreng sèngko' kèng coma ngartè alèm dâ' bâllu' masalah. قال يا أستاذ، لم أتعلم غيرها. Adhâbu Sè Hatim, "Ya Ustaz, eh, Ustaz." Ustaz, anèka panggilan lebbi tèngghi tèmbhâng syekh. Namong samangkèn ustad èkala' samandhâbân. Ustad èghâbây dâ' ka pangajhâr-pangajhâr madrasah, syekh èsabâ' dâ' ka para ulama. Padahal mon lambâ' ustad nèka è attas syekh. Ustad è attas syekh. Imamul Haramain, toman ngoca' ustad dâ' sakarang kitab Ihya nèka Imam Ghazali. Ya Ustad, Imam Ghazali la alèm. Èngghi la preman, andi' ghuru Imamul Haramain, kan? Ngajhi dâ' Imamul Haramain. Dâ' Imamul Haramain san la apangghi, èngghi la preman dhâddhi ulama Imam Ghazali. San apangghi, "Ya Ustad, ya Ustad." Imam Ghazali aobâ. Engko' lem-alem nganè ghi' ngoca' ustad. Èngghi. Maghi Imam Haramain sèng la ghuruna, ètegghu' astana èsabâ' ka dâlem kamar. Dâ' kamar kètab, Bu. Kamar kètab mungkin èssè sekitar aèbuan kètab. Èngghi, aèbuan kètab. Dâ' perpustakaan, èngghi bâdâ perpustakaan. Pas adhâbu Imam Haramain, "Ghazali, engko' lo' toman èjhulukin ustad bi' masyarakat kecuali engko' marè afal sekitar separona kètab sè ini." Dhâddhi mangkat ustad nèka lambâ' palèng èngghi ustad nèka bânnè bhâsa Arab, bhâsa Persia, bhâsa Faris, tapè èmaso'aghin dâ' ka bhâsa Arab, mu'arrab. Kalèma sè nganèka oca' mu'arrab. Ustad, èngghi. "Ya Ustad, لم أتعلم غيرها." Eh, ghuru, dân kaulâ ta' ajhâr, ta' ajhâr pèssè dân kaulâ dâ' ka laèn sè bâllu'. وإني لا أحب أن أكذب. Ya, وإني لا أحب أن أكذب. Bân sèngko' sènten kaulâ panèka ta' lebur, dâ' arep ghendhek sènten kaulâ. Oke, engko' kaulâ lo' ghendhek. Kaulâ salama 33 taon nyantrè ka panjhennengngan, ngghi coma ollè bâllu' èlmo. Kaulâ lo' ghendhek ka panjhennengngan. فقال, maka adhâbu Syaqiq, "هات، هات هذه الثمانية مسائل حتى أسمعها." Ngghi, هات, madâteng bâ'na kana', هات nèka ma'na, ya kana', pakana', هات. خذ, ya kala'. Nèka bhidhâna خذ bân هات. Ngghi, mon هات kana', kana'. Jadi sampèyan mon mènta pèssè kana' هات. Mon aberri' pèssè خذ. خذ, ya kala', bâ. Kan bi' para ulama, bi' para ghuru è Mekkah, rèng binè' nèka lo' andi' خذ, andi' هات. Binè'an ngghi mènta kemma, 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 mon Allah, toman aberri'. Nèka rèng binè', dhâbuna para masyayikh. Nèka bhidhâna هات bân خذ. Ngghi, خذ, ya kala'. Dhâddhi orèng aberri' nèka خذ. خذ ngala' bâ'na. هات aberri' bâ'na kana'. هات, iyâ, pakana'. Madâteng sampèyan, dâ' panèka bâllu' masalah sampè' ngèdhing dân kaulâ sè bâllu'. قال حاتم, adhâbu Sè Hatim. Dhâddhi, nèka ghi' coma èlmo 33 taon ajhâr neng bâllu' èlmo. Ngghi. Adhâbu Hatim, "نظرت إلى هذا الخلق فرأيت كل واحد يحب محبوبا فهو مع محبوبه إلى القبر." Iyâ. Nèngèlèn dân kaulâ, adân mèkkèr dân kaulâ dâ' panèka makhluk. Kaulâ jhâlèng masyarakat, makhluk manossa kènto. Maka ngatèla', maka nèngèlèn dân kaulâ sabâ-sabâ sèttong, panèka lebur dâ' ka orèng sè èkalebur. Setiap manossa andi' orèng sè ècintai. فهو, èngghi, مع محبوبه إلى القبر. Èngghi. Maka dhinèng orèng kènto panèka abhâreng sè èkacintaè orèng sampè' dâ' kobhurân. Èyater bi' orèng sè èkacintaè. Rèng lakè' dâ' ka binèna, rèng sir-siran bi' sir-sir, saompamana, saompamana. Tarètan lebur ka tarètan, èyater tarètan sampè' kobhurân. فإذا وصل إلى القبر فارقه. Maka sampon dâpa' orèng dâ' kobhurân, èngghi apèsa orèng sè ècintaè dâ' ka orèng ghellâ'. Ternyata lo' sampè' ka kobhurân, ghân attas tana, oleh salama bhendhem, èyater bi' bur-lebur, èyater, èosong jenazana sampè' dâ' ka makbaro. Tapè sala dâpa' dâ' ka dâlem topo'en tana, ternyata adâ' sè èkaleburin, baik abentuk ana', ponakan, sapopo, tarètan, sir-siran, binè', bân samacem. Adâ' sè pas alebbhu ka dâlem. Engko' alebbhu ka dâlem kèya polana tarètan lakè' adâ'. Kabbhi apèsa. فجعلت الحسنات محبوبي. Maka dhâddhiyâ dân kaulâ dâ' ka pan-bârâmpan kabhâghusân, محبوبي dâ' kacintaan dân kaulâ. Kaulâ lo' sir-sir bi' orèng. Kaulâ lo' bur-lebur bi' makhluk, kaulâ bur-lebur bi' ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ternyata sè lo' toman nakal bân lo' toman khianat dâ' manossa ibadah. Orèng mon matè maso' kobhurân, ibadah noro' ka dâlem kobhurân. Kabbhi kekasih, kabbhi adâ' apèsa kabbhi, mon kalebur, mon ibadah, lo' kèra toman khianat dâ' dhân kaulâ. Mangkana kaulâ cinta dâ' ibadah, sadhâjâ sè kènè' sè rajâ. Nèka èlmo, èngghi, sè èkollè kaulâ. "Fa idza dakhaltul qabra, dakhala mahbubi ma'i." Èngghi, maka bilâ maso' dhân kaulâ dâ' kobhurân, bâ' bilâ kaulâ sana matè, èngghi, dakhala mahbubi ma'i, maka maso' ponapa bur-lèburrân dhân kaulâ, abhâreng dhân kaulâ. Bhâjâng sè èkalebur kaulâ, wirid sè èkalebur kaulâ, mostè maso' dâ', noro' bunte' kaulâ dâ' dâlem kobhurân. Faqala, maka adhâbu ghuruna Syaqiq, "Ahsanta ya Hatim." Abhâghusaghi bâ'na, è Hatim. Oh iyâ, berarti bâ'na andi' èlmo bhâghus. Tong. Arè 33 taon nyantrè ka engko', tao jiyâ sè partama. Tao carana bâ'na cinta ka sapa. Nyata lo' cinta ka dhunnya, lo' cinta ka makhluk, lo' cinta ka maksiat, tapè cinta dâ' ka kabhâghusân. Famas tsaniyah, maka ponapa sè nomer duwâ'? Faqala, maka adhâbu Syekh Hatim, "Nazartu fi qaulillahi azza wa jalla, wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa." Èngghi. Nazartu, nèngalè dhân kaulâ dâlem dhâbuna Allah azza wa jalla. "Wa amma man khafa maqama rabbih," anapon rèng-orèng sè tako' orèng dâ' pangkat Pangèran orèng, "wa nahan nafsa 'anil hawa," bân nyegghâ orèng dâ' ka nafso dâri pangaterro, "fa innal jannata hiyal ma'wa," maka songghuna sowarghâ panèka pangongsiyan. Kaulâ kèr-mèkkèr sè nomer duwâ', èlmo sè nomer duwâ', kaulâ salama nyantrè ka panjhennengngan 33 taon, kèr-mèkkèr dhâbuna Allah. Allah adhâbu, orèng sè takwa dâ' ka sèngko' bân nyegghâ hawa nafso. Duwâ'. Maka bhâkal andi'â tempat è sowarghâ bâgi. Duwâ'. Èngghi. Sè tako' dâ' ka sèngko', takwa dâ' ka sèngko', bân nyegghâ hawa nafsona. Fa alimtu anna qaulahu subhanahu wa ta'ala huwal haq. Maka yakin dhân kaulâ, songghuna dhâbuna Allah subhanahu wa ta'ala panèka sè lerres. Fa ajhadtu nafsi fi daf'il hawa hatta istaqarrat alayya ta'atullahi ta'ala. Èngghi, maka mapaya dhân kaulâ dâ' ka abâ' dhân kaulâ è dâlem nolak hawa. Sampè' kowat, istaqarrat, sampè', èngghi, sampè' teptep alayya attas dhân kaulâ ta'atullahi ta'ala, ponapa ta'at dâ' ka Allah Ta'ala. Èngghi. Jadi, ternyata, èngghi, kaulâ mèkkèr, napa Allah Subhanahu wa Ta'ala mè' bhâreng duwâ'? Sapa sè atoro' ka sèngko' bân nyegghâ nafso, maka bhâkal èberri' sowarghâ bi' sèngko'. Apa-napa Allah mè' nyebbhut duwâ'? Lo' cokop ato'at malolo. Kodhu nafso lo' ètoro' polè. Jadi, maka ternyata kaulâ kèr-mèkkèr, orèng sè ato'at kalabân ongghân kènto kodhu harus mennang dâ' ka nafso. Lo' mungkin ato'at sabulân, tapè nafsona ghi' ètoro', mostè rosak polè lagi. Jadi, pertama kodhu mennang dâ' nafso ghâllu, nafso sè ètoro'. Nafso mènta du pèrèng, ngala' sapèrèng bhâi. Nafso mènta tello', ngala' duwâ' bhâi. Nafso mènta samènggu, ngala' 3 arè bhâi. Han-tahan. Lo' bhâghus orèng tekka hajat tok, lo' bhâghus. Terro es mellè, terro rojhâk mellè, terro rèya mellè, kabbhi tekkanè. Makè lo' maksiat, makè la halal, pèssèna dhibi', bân lo' aganggu dâ' ibadah, lo' bhâghus. Napa? To'at lo' padâ kowat lagi. To'at pondasina lo' kèra kowat. Karena pondasi to'at sè bisa kowat, nafso kodhu adâ'. Mon ghi' bâdâ rèkanan nafso, pagghun. Ghi' bâdâ resiko kemungkinan to'at lagi lobâr. Sataon aghi' mostè aobâ, 2 taon aghi', sabulân aghi', samènggu aghi', mostè aobâ. Nèka èlmo sè nomer duwâ' sè èkollè sareng Imam Hatim. Dhâddhi, lo' mungkin to'at kènto kowat. Èngghi, bisa kowat èlakonè bi' sèttong manossa, kecuali manossa kènto mennang dâ' ka nafsona. Èngghi. Duwâ'. Berarti nèka èlmo-èlmo penting. Èngghi. Lo' rogi Hatim Al-Asam, mondhuk 33 taon dâ' Syaqiq Al-Balakhi coma ollè nèng bâllung èlmo. Èlmo nga' nèka bi' Imam Ghazali sè lakar pakon sarè. Sebelum èlmo usul, sebelum èlmo tafsir, sebelum èlmo-èlmo fikih, èlmo-èlmo ca'-ranca', debat bân samacemma, nèka èlmo akhlak. Èlmo aghâma kaadâ'. Nèka pakowat kaadâ'. Mangka ghellâ' Kanjeng Nabi sè kedatangan orèng, èlmo akhlak bi' akidah. Akhlak bi' akidah. Oke. Siap matè akhlak. Oke. Onèng dâ' ka Allah akidah. Akidah bân akhlak pakowat, mangkèn sampèyan ghâmpang. Èlmo sè laèn bhâkal atoro' bunte'. Èlmo-èlmo sè malar, usul, balaghah, kabbhi, nahwu, bân samacem. Mostè ètotta' bi' Pangèran. Kor duwâ' nèka pakowat. Akidah bân akhlak. Mangkana Imam Hatim Al-Asam, èngghi, sukses lem bab èlmo, ternyata mempertahankan bâllu' èlmo sè ahubungan kalabân akhlak. Sè partama, ghellâ' ajhâr lo' cinta kecuali dâ' ka ibadah. Sè nomer duwâ', ajhâr napa? Ajhâr lo' atoro' dâ' ka nafso, malè kaulâ bi' sampèyan, malè kaulâ kènto la kala ongghuwân ato'at ka Pangèran. Bânnè kèng dhâ-nèndhâ, bânnè kèng bur-lebur, bânnè kèng terpaksa kalabân situasi bân kondisi. Tapè la kala adâ' nafso neng abâ'. Adâ' nafso neng abâ'. الثالثة أني نظرت إلى هذا الخلق فرأيت كل من معه شيء له قيمة ومقدار رفعه وحفظه. Oke. Sè matello', songghun dân kaulâ panèka ajhelling, dân kaulâ panèka makhluk. Maka tèla' kaulâ dâ' sapa-sapa orèng. Ma huwa bhâreng orèng sè sèttong-sèttong lahu èkadhi sèttong-sèttong dhinèng arghâ bân okoran, رفعه وحفظه. Maka ngangka' orèng dâ' sèttong-sèttong, وحفظه bân ajâgâ orèng dâ' sèttong-sèttong. Kaulâ ajhelling makhluk kènto mon andi' bhâreng berharga, èjâgâ, èmoljâ'aghin, èistimewa'aghin, andi' pèssè, emmas, èmoljâ'aghin, èjâgâ, sabâ' engko'. Andi' mobil sè lakar ghellâ' larang, èmoljâ'aghin, tèmbhâng bi' laèn. Sampè' kadhâng ngala' dâ' bhâdhânna. Bhâdhân lesso pagghun ngasaèn mobil, ngosok Honda. Nèka makhluk. Èngghi, mon bâdâ bhâreng sè lakar ghellâ', andi' bhâreng arghâ, miliaran, jutaan, polowan juta, èjâgâ ongghu. Nèka makhluk. Èngghi, kaulâ kèr-mèkkèr nga' ka'dinto. ثم نظرت إلى قول الله عز وجل. Maka pas nèngalè dhâ' kaulâ dâ' dhâbuna Allah Azza wa Jal, "ما عندكم ينفد وما عند الله باق." Dhâddhi bhâreng sè èsèddhing kabbhi, sè èsèddhing dhibi' kabbhi makhluk, yanfad panèka bhâkal tadâ'. Èngghi, dhâddhi bhâreng sè è ajunanna Allah Ta'ala panèka langgeng. Ternyata Allah neng Qur'an adhâbu, kabbhi sè tegghu' makhluk, sè arghâ sè lo' arghâ, sè larang sè lo' larang, sè kèmèn sè lo' kèmèn bhâkal lobâr, kan. Sè lebur ka roma, romana sè kalebur sè bhâkal lobâr. Sè lebur ka mobil bhâkal rosak. Bahkan kilo adâ' la obâ. Nèka dhunnya. Samangkèn, taon samangkèn keluaran anyar mobil, oh, gimana? Ollè 2 taon keluar sè anyaran polè, laju sè samangkèn laju. Nèka. Mangkana bhâreng sè lo' toman berubah kadar bân okoran bân arghâna, ponapa bhâreng ghânjhârân-ghânjhârân sè bâdâ neng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, فكلما وقع معي شيء له قيمة ومقدار وجهته إلى الله ليبقى عنده محفوظا. Maka sabbhân-sabbhân tèbâ abhâreng dhân kaulâ ponapa sèttong-sèttong lahu èkadhi sèttong-sèttong dhinèng arghâ bân okoran, maka ngadhebbhâghi dhân kaulâ sèttong-sèttong dâ' ka Allah Ta'ala. Sopajâ langgeng ponapa sèttong-sèttong عنده. È ajunanna Allah Ta'ala محفوظا halè èjâgâ. Dhâddhi mangkana kaulâ mon andi' pèssè, andi' emmas, andi' bhâreng sè berharga, bi' kaulâ lo' èsabâ' dhibi', èbâghi dâ' ka bhâreng sè bisa ètemmo paghi' sa' neng ajunanna Pangèran. Pèkkèran cerdas. Èngghi orèng mon iman ka pèssèna bâghi ka fakir miskin. Bânnè sè jhâ' tompo' neng bank. Sè tompo' neng bank nèka sè bhâkal èlang apa ghi' neng kiamat. Mon èbâghi dâ' fakir miskin, èbâghi dâ' ka masjid, èbâghi dâ' tempat-tempat ibadah, maka bhâkal èpangghi apa? Atemmo polè paghi' neng kiamat, maksodda atemmo è dâlem kabâdâ'ân senneng, è dâlem kabâdâ'ân bhunga. Sadhâjâ manossa bhâkal atemmo bi' dhunnyana. Namong sè lo' èbâghi dâ' jhâlân-jhâlân ibadah, bhâkal dhâddhi kakasta'an paghi' neng akhèrat. Tapè sè èbâghi dâ' jhâlân-jhâlân ibadah, sè marenna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâkal, èngghi, èpangghi è dâlem kabâdâ'ân, èngghi, masenneng paghi' neng arè kiamat. Mangkana sè èkoca' orèng iman ka pèssè, sadhâkaaghi dâ' jhâlân-jhâlân bhâghus. Nèka sè maksod. Dan kèto bâdâ neng Sorbhâjâ bâdâ carètana kanca bâdâ orèng. Èngghi, carètana kanca kaulâ bâdâ orèng ajhuwâlân bu'-embu'. Èngghi. Bân ana'na soghi kabbhi, tapè ajhuwâlân terros soghi. Èngghi. Bân ajhuwâlân sukses bâghi ka masjid, bâghi ka anu, bâghi ka anu. Èpanglo' bi' tangghâna, "Bu', lo' èman. Pèssèna bâ'na sakejjhâ' hasèl bulân satèya bâghi masjid sakalè." Èngghi. Hasèl polè bâghi ka ana' yatim, hasèl polè bâghi dâ' ka jhâlân-jhâlân ibadah. Sampè' justru polana sè èman bi' engko'. Engko' mon lo' èman ka tang pèssè, èghâbây en-maènan bi' engko'. Ghâbây ya-foya'an. Ajâ lo' èman, tapè justru engko' èman malè atemmo paghi' neng akhèrat. Itu orèng alim berarti embu'-embu' tokang juwâl. Hatim Al-Asam pamimpin rèng Buleleng ngoca'. Sala sèttong èlmona Hatim Al-Asam èkoca' bi' orèng tokang juwâl bakso, tokang juwâl soto neng pinggiran Sorbhâjâ. Allahu a'lam, kaulâ lo' onèng kè' mana kè' kanca kaulâ acarèta. Kaulâ andi' tatangghâ atau andi' kanca, èngghi, bu'-embu' tokang juwâl, soghi. Èngghi, ana' èngghi soghi, tapè nèka pagghun juwâl sampè' molaè kol 2 bân sema. Tapè hasèl lo' èkala'aghi. Sabulân bâghi masjid, bâghi madrasah, bâghi. Sanè panglo' tangghâna bâng lo' èman, ya, Bu. Makana soghi bâng ana'na soghi kabbhi, malè andi' pèssè ghu'-tegghu'. Justru polana ko' sè èman, bi' ko' èbâghi dâ' ka. Mon ko' lo' èman, ka en-maènan. Èkakan dhibi', ghâbây ya-foya, ghâbây roma dhibi'. Justru polana ko' sè èman. Mungkin kakan dhibi' dhâddhi hèsab ka engko'. Tapè mon èghâbây dâ' masjid bân samacemma, arè bhâkal masenneng ka sèngko'. Nèka èlmona Hatim Al-Asam sè nomer tello'. Nèka sè maksod. Amin Allah Subhanahu wa Ta'ala.